מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף ד' עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה ושאינו גבוה עשרה טפחים. א סוכה וואס איז נישט הויעך עשרה טפחים, איז דאס א פסול'ע סוכה. פרעגט די גמרא מנלן, פון וואו ווייסטו דאס? אויף דעם ענטפערט די גמרא איתמר, רב ורב חנינא ורבי יוחנן ורב חביבא מתנו, און זיי געבן דיך די תשובה. נאר די גמרא האקט אונטער און זאגט די גמרא, בכולהו סדר מועד, אין גאנץ סדר מועד, כל כי האי זוגא, ווען דו טרעפסט די אלע צוזאמען, רב, רבי חנינא, רבי יוחנן, רבי חביבא, איז חליפי רבי יוחנן ומעלי רבי יונתן, טויש אויס די נאמען רבי יוחנן און לייג אריין דארטן די נאמען רבי יונתן. okay, צוריק צו אונזערע קשיא, מנלן ווי ווייס איך אז סוכה ווייניגער ווי צען טפחים איז דאס א פסול'ע סוכה? און אויף דעם ענטפערט ער, און זיי זאגן אזוי, ארון תשעה וכפורת טפח, די ארון אליינס, דא רעדט מען דאך די האלצענע באקס אינמיטן אינעווייניג, ס'איז געווען איינס א האלב אמות הויך, אין טפחים איבערגערעכנט, יעדע אמה האט אין זיך זעקס טפחים, קומט אויס ניין טפחים, די כפורת, די דעקל איז געווען דיק מיט איין טפח, הרי כאן עשרה, קום איך אן צו צען טפחים. וכתיב, אינעם פסוק שטייט, ונועדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, איך וועל וועלן רעדן מיט דיך, וועל איך דיר מאכן א צייט, און איך וועל רעדן פון דיך, איך וועל רעדן צו דיך, מעל הכפורת, פון העכער די כפורת. ותניא, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, מעולם לא ירדה שכינה למטה, די שכינה איז קיינמאל נישט אראפגעקומען נידריגער ווי די צען טפחים, נידריגער ווי די כפורת, ולא עלו משה ואליהו למרום, און אזוי אויך משה מיט אליהו זענען קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אין הימל, שנאמר השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם. און פאר דעם וואס האט עס מיט אונז מיט סוכה? אונז האבן דא געהאט א שאלה, גיי מאכן א סוכה, ווייניגער ווי צען טפחים, זאגסטו מיר איז פסול, פרעג איך דיר מנלן, פון ווי ווייסטו? און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, ווען דער אייבערשטער קומט אראפ און ער גייט רעדן מיט משה רבינו, רעדט ער צו אים פון א פלאץ וואס איז העכער ווי צען טפחים, ווייל אונטער צען טפחים קומט די שכינה נישט אראפ דארטן, דאס איז די דאמעין פון מענטשן, השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם, און נישט נאר די ערד אליינס, נאר צען טפחים ארויף פון די ערד, דאס איז אלעס די דאמעין פונעם מענטש. שפעטער הייבט זיך אן א נייע רשות. דאס הייסט ביז צען טפחים איז איין רשות, שפעטער הייבט זיך אן עפעס א נייע זאך. די גאנצע געדאנק פון א סוכה איז די זעלבע זאך. איך האב דא איין רשות, און דא מאך איך זיך אן אייגענע דירה, איך מאך זיך דא אן אייגענע רשות, ווי מ'זעט עס אויך דארט אין עירובין אין אנהייב רעדט מען פון דעם רש"י. פאר דעם זאגט ער, וואס מיינט מאכן א אייגענע רשות? ווי הויך, ווי זעט מען ערגעץ אין די תורה וואס ס'טוישט זיך רשות, און די תורה גיבט עפעס א measurement דערצו? און די איינציגסטע פלאץ איז דא, ווי דער אייבערשטער זאגט ונועדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת, ווי הויך איז דאס? צען טפחים. זעה איך ביי צען טפחים און העכער הייבט זיך אן עפעס א נייע דאמעין. איז פאר דעם די זעלבע זאך ווען דו גייסט מאכן א וואנט פון א סוכה, דו ווילסט דיך עפעס מאכן א אייגענע מחיצה, דו ווילסט דיך מאכן עפעס א אייגענע רשות, וואס פאר number גייסטו נוצן? די זעלבע זאך ווי דארטן, צען טפחים, דא הייבט זיך אן א נייע רשות, און דאס איז די גאנצע געדאנק צו גיין מאכן א סוכה. איז די מוט יעצט געזאגט השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם, דאס הייסט דער מענטש ער איז קיינמאל נישט געווען שמים, און דער אייבערשטער איז נישט אראפגעקומען. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ולא ירדה שכינה למטה? איז דאס טאקע אמת, די שכינה איז נישט אראפגעקומען אין די צען טפחים פונעם מענטש, פון די ערד ארויף צען טפחים, דער אייבערשטער קומט נישט אראפ צו דארטן? והכתיב שטייט דאך דעם פסוק, וירד ה' על הר סיני, דער אייבערשטער איז אראפגעקומען ביי מתן תורה אויף הר סיני. איז ער דאך אראפגעקומען אויפן בארג, די בארג איז דאך די ארץ, און אויב אזוי ווי קענסטו מיר זאגן אז די צען טפחים פון די ערד אויף ארויף קומט די אייבערשטער נישט אראפ דארטן? ענטפערט די גמרא למעלה מעשרה טפחים, דאס איז געווען למעלה מעשרה טפחים. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, והא כתיב ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, לעתיד לבוא, משיח העט קומען, אלע גוים קומען קיין ירושלים, יעדער זאגן ירושלים איז מיינס, און דער אייבערשטער וועט מאכן סדר דארטן, און ועמדו רגליו על הר הזיתים, ווי שטייט דארטן אז הר הזיתים וועט זיך צוטיילן, וועט זיך צושפאלטן, אבער על כל פנים דארטן שטייט קלאר ועמדו רגליו, לכאורה מיינט דאס זיינע פיס וועט שטיין אויף הר הזיתים אליינס, דאס הייסט אז דער אייבערשטער קומט אריין אין די דאמעין פונעם מענטש, אויפן ערד אליינס. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, למעלה מעשרה טפחים, דאס מיינט אויך למעלה מעשרה טפחים, עס איז נאר אזא אויסשפראך די מענטש זאל פארשטיין א משל כביכול רעדט מען אזוי, אבער נישט אז דער אייבערשטער קומט טאקע אריין אין דאמעין פונעם מענטש. פרעגט די גמרא ולא עלו משה ואליהו למרום? איין מינוט, אליהו, משה רבינו, זענען נישט אריינגעקומען למרום? והא כתיב, אין פסוק שטייט דאך, ומשה עלה אל אלקים, נאך מתן תורה, ער קומט ארויף דארטן פאר פערציג טעג. פארקערט ער זאגט מים לא אכלת, מים, איך האב נישט געגעסן, איך האב נישט געטרינקן, איז וואס הייסט דאס? ער זעט דאך קלאר משה עלה אל האלקים. אויף דעם ענטפערט די גמרא, למטה מעשרה. וואס הייסט ס'איז דא צוויי domains, ס'איז דא שמים און ס'איז דא ארץ. ארץ גייט פון די ערד ארויף צען טפחים, און ערגעץ אויבן איז שמים, און די ערשטע צען טפחים פאר שמים הייבט זיך אן, דארטן איז די domain פונעם אייבערשטן. אינמיטן, דאס איז די domain וואס די אייבערשטער קען אריינקומען דארטן, אדער משה רבינו קען ארויפגיין צו דארטן, אדער אליהו הנביא קען ארויפגיין צו דארטן. און דאס זאגט ער, השמים שמים לה', דער מענטש גייט קיינמאל נישט אריינקומען צו די פלאץ וואס הייסט שמים, און אויך נישט די צען טפחים פארדעם, ווייל דאס איז נאר פאר די אייבערשטער. מרום, דאס הייסט די פלאץ ווי מיר רופן עס יעצט מרום, דאס הייסט פון צען טפחים העכער די ערד, ביז די צען טפחים ווי שמים הייבט זיך אן, דארטן איז ער ארויפגעקומען. פרעגט די גמרא, והא כתיב ויעל אליהו בסערה השמים, דא שטייט דאך שוין יא דאס ווארט השמים, מיינט דאס דען נישט אז אליהו איז אריינגעקומען ממש אין שמים? ענטפערט די גמרא ניין, למטה מעשרה, ווייטער דאס איז למטה מעשרה. פרעגט די גמרא, והא כתיב מאחת פני כסא פרשי זלב עננו, ווי די באקאנטע מדרש, ס'איז א גמרא אין שבת, אז די מלאכים זאגן צו פאר'ן אייבערשטן, דו גייסט אוועקגעבן די תורה פאר די מענטשן? פאר בשר ודם וואס מאכן עבירות, פאר זיי גייסטו געבן די תורה? די תורה וואס דו האסט באשאפן עטליכע 900 דורות פאר דו האסט באשאפן די וועלט, גייסטו עס איבערגעבן פאר די וועלט? גייסטו עס איבערגעבן פאר די מענטשן? און דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, נו, געב א תשובה פאר די מלאכים. האט משה רבינו געזאגט, איך האב מורא, איך האב מורא זיי זאלן מיך פארברענען. איז פאר דעם שטייט דארט אין פסוק מאחת פני כסא פרשי זלב עננו, ואמר רב תנחום מלמד שפירש שקן וזיו שכינותו ועננו עליו, זאגט דער אייבערשטער קום איך וועל דיך protect ן, כאפ אן די כסא הכבוד, דער אייבערשטער האט אראפגעברענגט זיין ענן אויף משה רבינו, און דורך דעם האט ער זיי געקענט ענטפערן, האט זיי געזאגט, אה, כבד את אביך דאס קענסטו מקיים זיין, מילכיגס און פליישיגס האבן ענק עובר געווען, די באקאנטע גמרא. איז אויף דעם פרעגט די גמרא, פון דעם וואס איך זע דער אייבערשטער האט גערוהט זיין שכינה אויף משה רבינו, זיין ענן האט ער געלייגט אויף משה רבינו, איז לכאורה משמע אז משה רבינו איז אריינגעגאנגען אין די ענן, און ער איז געווען טאקע אין די פלאץ וואס ווערט זיך אנגערופן שמים. און אויב אזוי לכאורה וואס זאגסטו מיר אז שמים שמים לה' אז דער מענטש קען נישט אריינקומען צו דארטן? ענטפערט די גמרא, למטה מעשרה, ווייטער דער אייבערשטער האט אראפגעברענגט זיין שכינה האט אראפגעברענגט די ענן צו די פלאץ וואס איז אונטער צען טפחים ווי שמים הייבט זיך אן, דארט האט משה רבינו אוודאי יא געקענט זיין, און אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם פסוק. פרעגט די גמרא אבער איין מינוט, מכל מקום מאחת פני כסא כתיב, שטייט דאך אז ער האט אנגעכאפט דעם כסא הכבוד, ווי איז די כסא הכבוד פונעם אייבערשטן? אוודאי אין שמים, זע איך דאך אז משה רבינו איז יא געווען דארטן. ענטפערט די גמרא, אשתרבובי אשתרבב ליה כסא עד עשרה, ונקט ביה. דער אייבערשטער האט אראפגעברענגט זיין כסא הכבוד פאר משה רבינו צו די פלאץ ווי ער האט געקענט שטיין דארטן, און אויף דעם זאגט ער אים כאפ עס אן, און יעצט גייסטו צוריק ענטפערן צו די מלאכים צו זייערע טענות וואס זיי האבן דא געהאט. זאגט די גמרא ווייטער, בשלמא ארון תשעה, בשלמא די ארון דאס פארשטיי איך אז ס'איז געווען הויעך ניין טפחים, דכתיב אין פסוק שטייט, ועשו ארון עצי שיטים, אמתים וחצי ארכו, די ברייט איז געווען צוויי און א האלב אמות, ואמה וחצי רחבו, די ברייטקייט איינס א האלב אמות, ואמה וחצי קומתו, און איינס א האלב אמות איז געווען די הויכקייט. אלא כפורת טפח מנלן. אבער די כפורת וואס דו האסט מיר געזאגט אז דאס איז געווען א טפח, די דעקל פונעם ארון, וואס אויף דעם שטייען די כרובים, ווי ווייסטו אז דאס איז געווען ברייט אדער דיקקייט, ווי ווייסטו אז ס'איז געווען דארטן א טפח? אויף דעם זאגט די גמרא דתני ר' חנינא, כל הכלים שעשה משה, די אלע כלים וואס משה רבינו געמאכט, חוץ די ארון, חוץ די מנורה, נתנה בהן תורה מידת ארכן, אייבערשטער געגעבן די לענג, מידת רחבן, די ברייטקייט, און מידת קומתן, און די דיקקייט, די הויכקייט. אבער כפורת, ביי די כפורת ביים דעקל, מידת ארכה מידת רחבה נתנה, די ברייט די לענג, דאס האט די אייבערשטער אים געגעבן, אבער מידת קומתו לא ניתנה, אבער די דיקקייט, ווי דיק דארף די כפורת זיין, דאס האט ער נישט געגעבן. אבער צא ולמד מפחות שבכלים, גיי איך דאס לערנען פון די קלענסטע כלי. וואס איז די קלענסטע כלי? שנאמר ווי אין פסוק שטייט, ועשית לו מסגרת טופח סביב. ביי די שלחן שטייט דארטן אז מ'האט געמאכט דעם טיש, מ'האט געמאכט די פיר פיס, מ'האט געמאכט די פלעטער, אזוי מיר גייען דערווייל לערנען, און אויף דעם האט מען ארומגעלייגט יעצט א מסגרת. יעצט ווי הויך איז געווען די מסגרת? טופח, ס'איז געווען הויך איין טפח. און אויב אזוי זאג איך דיר, מה להלן טפח, אף כאן טפח. אזוי ווי דא ביי די מסגרת, רעדט מען פון א מסגרת וואס איז געווען הויך איין טפח, און די זעלבע זאך אויך פון די כפורת, ווי דיק איז עס געווען? איין טפח, אזוי ווי די מסגרת פונעם שלחן. פרעגט די גמרא ונילף מכלים גופייהו, ס'איז נאך דא אנדערע כלים דארטן, וואס עפעס כאפסטו אן פונקט דאס? ענטפערט די גמרא תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. ס'איז א משל, א מענטש ווען דו גייסט, איינער גייט דיך עפעס פרעגן, און דו געבסט אים אזא ריזיגע גוזמא אבי געשאסענע נאמבער, זאגט מען רבי דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו רעדסט, און וואס דו כאפסט דא צו דאס איז סתם א גוזמא און לאז דיך אפ. אז איינער פרעגט דיך א זאך און ענטפערסט אים אזוי קליין באשיידן און ער געבט דיך לפי דעם, העכסטנס שפעטער כאפט ער אה דו האסט געזאגט צו ווייניג גייט ער דיך צולייגן אביסל. דאס הייסט ביי תפסת מרובה זאגט מען דיך רבי דו ווייסט וואס דו רעדסט, לאז אפ. ווען ס'איז מועט, דעמאלטס קען מען דיך גלייבן. איז פארדעם תפסת מרובה תפסת, תפסת מועט, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב גייסטו צו קליינע שיעורים, איך האב נאך עפעס קלענערס, ונילף מציץ, גיי צום ציץ, דתניא ציץ דומה כמין טש של זהב, ורחב ב' אצבעות, דאס איז נאר געווען ב' אצבעות, ומוקף מאוזן לאוזן, וכתוב עליו ב' שיטין, און אויף צוויי שורות שטייט דארטן י' ק', דאס הייסט דער שם השם, די י' ק' ו' ק' מלמעלה, וקודש ל' מלמטה, אזוי ווי מען זעט עס דא אויפן בילד, אדער אביסל אנדערש אויסגעשטעלט, אבער אויף צוויי שורות שטייט דארטן ערשט י' ק' ו' ק', און פון אונטן שטייט וקודש לה'. אמר רבי אליעזר ברבי יוסי, רבי אליעזר ברבי יוסי דערציילט, אני ראיתיו ברומי, זאלסטו וויסן, איך בין געווען אין רוים, איך האב געזען דארטן די אוצר פון אלע זאכן וואס מען האט צוגענומען, וכתוב עליו קודש לה' בשיטה אחת, און איך האב עס געזען, און עס איז געווען דארטן איין שיטה, עס איז געווען אין איין שורה געווען אויסגעשריבן קודש לה', עס הייסט קודש לה' י' ק' ו' ק'. און אויף דעם פרעגט די גמרא, נאכדעם וואס מיר זעען אז ס'איז דא עפעס א קלענערע כלי, וואס גייסטו אנכאפן די מסגרת? גייסט לערנען פונעם ציץ, ב' אצבעות. און אויב אזוי פרעג איך דיר אפשר די כפורת איז געווען דינער, ס'איז געווען ב' אצבעות. ענטפערט די גמרא, זאגט די גמרא ניין, דנין כלי מכלי, ואין דנין כלי מתכשיט. דער ציץ איז א תכשיט, ס'איז א בגד. גיין לערנען א כלי פון א בגד פון א תכשיט, דאס קען איך נישט צוזאמשטעלן. די מסגרת, דאס איז א כלי. אויב אזוי קען איך גיין לערנען פון דארטן. אבער דא גיין לערנען פון א צווייטע זאך וואס איז א תכשיט צו א בגד פון דא קען איך נישט גיין לערנען. פרעגט די גמרא, אה אקעי, ונילף מזר, לערן עס ארויס פונעם זר. דאס הייסט אויפן ארון, אויפן שלחן, אויף מזבח הזהב איז געווען א זר, א קליינע קראנץ וואס איז ארום געפארן פון אויבן. און דאמר מר, זה משהו, דער זר איז נאר געווען הויך א משהו. און אויב אזוי לערן עס פון דארטן. ווער זאגט דו דארפסט גיין צו די מסגרת, גיי דארטן וואס איז געווען אסאך קלענער. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דנין כלי מכלי ואין דנין כלי מהכשר כלי. די גאנצע מסגרת איז עפעס א שיינקייט, די זר, סארי די זר איז א שיינקייט, דאס מאכט עס שענער, דאס איז נישט קיין כלי אליינס, ס'טוט גארנישט אויף דא, און פאר דעם גיין לערנען פון דארטן דאס קען איך נישט טון. פרעגט די גמרא, אה איין מינוט, אויב זאגסטו אז הכשר כלי וואס טוט בעצם גארנישט אויף די שיינע זר דא, און איך קען עס נישט לערנען פון אים ווייל ער איז נישט קיין כלי ער איז נאר עפעס א הכשר עס מאכט עס שיין, אבער עס איז נישט עפעס א זאך וואס האט עפעס א תכלית דערפון, אויב אזוי פרעג איך דיר הכא מסגרת נמי הכשר כלי היא, לכאורה די מסגרת וואס פארט ארום דעם שלחן, ער האט דאך אויך נישט קיין תכלית, ער איז דאך אויך נאר אלס שיינקייט אלס הכשר כלי היא. און ווי קענסטו יעצט זאגן, די כפורת קען איך לערנען פון דא? איין מינוט, ווי קענסטו עס גיין לערנען פון דא? די מסגרת איז דאך פונקט אזוי נאר עפעס א הכשר כלי, ווייל ס'איז געליגן אויפן טיש. ענטפערט די גמרא מסגרתו למטה היתה. ס'איז בעצם נישט יעדער איינער האלט אזוי. די גמרא גייט דא לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז די מסגרת איז געליגן פון אונטן, דאס הייסט ביי די פיס האט זיך עס געענדיגט מיט די מסגרת ארום, און אויפן מסגרת האט מען ארויפגעלייגט די פלעטער. קומט אויס די גאנצע תכלית פון די מסגרת איז נישט געווען סתם אז איך זאל קענען אריינלייגן אזא שיינע זאך וואס איז ארומגעפארן פון אויבן, זאכן זאלן נישט אראפפאלן פון טיש אפשר, אבער ס'איז געווען פארקערט די גאנצע פלעטער געליגן אויף דעם, ווייל ער האט געהאלטן מסגרתו למטה היתה. ס'איז דא א מאן וואס האט געהאלטן אז ס'איז געווען למעלה, און לפי דעם האסטו טאקע א גערעכטע טענה, אבער איך האלט מסגרתו למטה היתה, אז ס'איז געווען למטה, איז דאס געווען די חלק וואס האט געהאלטן די פלעטער פונעם טיש, און אויב אזוי פארשטייט זיך דאס א חלק פונעם כלי. זאגט די גמרא יא ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער הניחא למאן דאמר מסגרתו למטה היתה, אלא למאן דאמר מסגרתו למעלה היתה, אבער לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז ס'איז יא געווען פון אויבן, מאי איכא למימר, וואס וועסטו דא ענטפערן? איז דאס דאך ווייטער נאר א הכשר כלי, אז ס'איז נאר א הכשר כלי ווי קען איך גיין לערנען די כפורת פון דארטן? האי הכשר כלי הוא. ענטפערט די גמרא, אלא דנין דבר שנתנה בו תורה מידה, מען לערנט פון א זאך וואס די תורה האט געגעבן עפעס א שיעור מדבר שנתנה בו תורה מידה. סיי ביי די מסגרת, סיי ביי די כפורת, די תורה געבט אונז א שיעור. און פאר דעם, די צוויי זאכן זענען ענליך. ביסט גערעכט טאקע ביי די כפורת פעלט מיך איין שיעור, אבער ס'איז דא שיעורים דארטן, איך ווייס ווי ברייט ס'דארף זיין, איך ווייס ווי לאנג ס'דארף זיין, די זעלבע זאך דא ביי די מסגרת אויך, איך ווייס ס'מוז זיין סביב, ס'מוז זיין פונקטליך די size פונעם שלחן. איז די תורה רעדט פון sizes. און אויב אזוי צוויי זאכן וואס ביידע האבן די sizes, זאג איך אה, ווייסט דא פעלט דיך עפעס, ווייסט לערן עס אריבער צו דא. מה שאין כן בל יוכיח ציץ וזר, שלא נתנה בהן תורה מידה כלל, וואס דארט אין תורה געבט אונז בכלל נישט קיין מידה. און אויב אזוי דו דארפסט צושטעלן דעם כפורת צו עפעס, שטעלסטו צו ענדערשער צו א זאך וואס די תורה דערמאנט שוין עפעס measurements, ווי צו צושטעלן צו די זר, צו די זר אדער די ציץ, שלא נתנה בהן תורה מידה כלל.